A caan hleikhatnak bantukin nunphung le zatlang kong chimrelnak caan si lai i nunphung le zatlang kong chimrel in CACC GS Reverend Zathat upatnak he kan rak sawm. Now may we request Reverend Zathat to have a speech on Chin culture. Let's A voi 33nak Chin miphun ni ah Chin miphun nunphung le caholh kong chimnak caan ṭha ka hmuh caah caan a ka petu CNF hruaitu nan dihlak cungah le nihin ni ah a rak chuakmi nan zate cungah ka pumpak in ka lunglawmhnak ka langhter i CACC aiawh zong in kan lung ai lawm tuk tiah lawmhnak bia ka hun chim ta. CNF hi 1918 March ni 20 ah an rak thawk. An thawknak tuanbia cu atu nai ah Dr. Sui Khar nih a chim cang. Kannih CACC hi 1888 March ni 24 ah kan rak thawk ve. Kanmah nakin nili an upa deuh. Zeiruang ah dah CACC kan rak thawk kan ti si ahcun Kawlram ralkap cozah nih kan nunphung, kan holh, kan ca kongah kanmah tein khuakhan lairelnak nawl an rak kan pe lo i an rak kan phihkhar dih cikcek i cu ruangah cun kan nu le kan pa hna nih kan holh kan ca kan nunphung kanmah tein kan i tawlrel lo si ahcun kan miphun a thi cang lai tiah biaknak hruaitu kan pale hna nih 1988 March ni 24 ah CACC cu rak thawkmi a si. CNF zong cu mah te khuakhan lairelnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah ramkhel an rak thawk ve i cucaah cun CNF le CNA nih sorry CACC nih kan khelmi hi a muru taktak cu aa khat ko ti khi langhter ka hon duhmi a si. 1988 February ni 20 ah mah te khuakhan lairelnak kan nei cang lai tiah Chin miphun dihlak lungrualnak kan rak nei i lunglawmhnak in kan rak khat. Kumhra kan kal hnuah ralkap nih uknak an lak. Kum 40 kan hong kal i democracy kan kal la kan van ti lio ah kumhra kan hong kal i uknak atu an lak ṭhan. Cucaah cun nihin ni ah hin kan miphun hi zeitindah kan i tawlrel lai, kan miphun hi zeitindah kan i zohkhenh lai timi hi nihin ni ah biatak tein a thar in khuaruah kan cu ti kha hon langhter zong ka duh ṭhanmi a si. Miphun pakhat kan timi hi kan holh le kan ca le kan nunphung kan thlau ahcun cu nunphung cu cu miphun cu a tlau colh. Cucaah cun Chin miphun kan si ahcun Chin holh kan thiam a hau i Chin ca kan thiam a hau. Chin nunphung kan hngalh, Chin nunphung kan i nunpi a herh fawn. Cucaah cun CACC hi biaklak nih hruaimi rianṭuannak bu pakhat a si tikah kannih cu kan hawl le kan ca le kan nunphung kha biapi tein a kilvengtu le a nuntertu le a ṭhawntertu kan si tikah mi cheukhat nih cun CACC hi Pathian rian an ṭuan lo tiah a kan soiselmi zong minung tampi an um. A ngaingai kan ti ahcun Israel miphun an rak ṭhawnnak bik cu an ngakchiat lio tein an nunphung le an ca le an holh kha an ih caan zongah an cawnpiak hna i an ṭhut caan zongah an cawnpiak hna i an kal pah zongah an cawnpiak hna i cuticun zungzal in an nunphung le an holh le an ca kha an ngakchiat lio tein an nu le an pa nih an thisen ah an rak rawnh hna i Israel miphun cu khuazei ka ram an phanh hmanh ah an tlau kho lo i Israel miphun cu zohchunh awk tlak taktak in vawlei cungah an nunnak an tuanbia kha Baibal tiang an fiang tein kan hmuh. Israel miphun an ṭhawnnak bik cu an holh an ca an nunphung kha an nu le an pa nih bak kheih in an kheih hna i cuticun an ngakchiat tein an thih tiang fek tein an dirpi ruangah an ṭhawnnak a si ti zong kha van langhter ta ka duh. Cucaah cun kan Kawlram a kan uktu ralkap Kawl cozah nihin tlangcungmi vialte kan holh kan ca kan nunphung hi hlohpiak dih an kan timh. Cucaah cun Amyubata Tatana timi sawngboh pakhat in an i ngeih i cuticun Kawlram pumpuluk ah cu ruahnak cu an karhter i tlangcungmi vialte hi an fale an naule vialte nih an holh thiam dih hna hlah seh, an ca thiam dih hna hlah seh, an nunphung hi thlau dih hna seh, cuticun Kawl miphun ah kan ser hna lai ti hi an policy si. Cucu kan duh lo caah CACC kan dirnak le a chung tein Kawl kan dohnak cu kan holh kan ca kan nunphung kan dirpinak le kan ṭanhnak zawn tein si ti hi van langhter ka duh fawn. Nihin zongah kan nunphung sunhsaknak le hmuhsaknak kan fale nih ai dawh tukmi lam a phunphun nan kan hmuhsak dingmi nan kan lampiak dingmi zong hi kan nunphung dirkamnak a si caah nan dihlak cungah ka lung aa lawm upatnak kan pek hna. Hmailei caan zongah Lainu na si, Laipa na si, Laipa ka si ve si ahcun Lai hla fungkhat te cun na thiam a hau. Ramdang i sianginn kan kai tikah nan national hla a simi sau an kan ti tikah atu i hla nan thanmi kan sak tikah an cohlang lo. Sihmanhsehlaw thingpar sang aw pakhat te kan thiam i kan van sakpiak hna ahcun aw mah cucu pei Lai hla taktak cu si cu ti an kan cohlan khawh. Le cucaah cun langhter ka duhmi cu nihin ah a chuakmi kan fale kan naule vialte zong nih Lai hla hi phun 30 phun 40 kan nei an ti i he CACC nih kan khawmhmi atu ah hin kan i chiah dih ko. Langhter ka duhmi cu thingtan aw tal in maw, thingpar sang tal in maw, tumdang tal in maw, Lai hla fung ka tel thiam i zuam u ti forh kan duh hna. Mah kha Lai hla fung kal tal na sak khawh ve lo si ahcun miphun dang he kan hla kan sa ṭi lai ti tikah atu i phencop bi hla na sak tikah an cohlang kho lo. Hi cu original a si lo ti an theih tuk. Cucaah cun kha vialte zong kha atu kan mino hna nih nan nunnak i ching cio law cu hlan ah Lai hla fung khat tal na sak khawh lo hmanh ah nihin sawmsi le kum thumnak Chin miphun ni kan hman hnu ahcun Lai hla fung ka tal ka sok hrim ka sak khawh hrimhrim lai timi kha atu tein timhtuahnak nei tiah ca kan duh hna. Cucaah cun kan ca zong hi mino tampi nih ka thiam lo ti hi uar fawn hlah u. Chinmi a si komi nih Chin ca ka thiam lo ti chim cu ningzak tu a si. Ka ṭial thiam lo ti hrimhrim hi theih kan duh lo CACC nih cun Chin miphun zong theih kan duh lo. Cucaah cun mino mi vialte hna nih zeitluk in dah kan ca ka thiam khawh lai, zeitluk in dah kan holh ka thiam khawh lai ti kha kan i zuam i cu kan holh kan ca kan thiamnak le kan nunphung vialte kan theih kan hngalh tuahsernak in kan langhmi vialte kha kan miphun kilvennak ah a hrampi taktak a muru taktak a si ti hi nihin ni ah langhter ka duh fawn. Cucaah cun nihin ni CND a voi 40 le voi thumnak ah a tawi khawh chungin nunphung le holh le ca kong ka chimmi hi a tlangpi te lawng a si i Hi ka chimmi hi nihin i a chuakmi vialte hi kan fale cathiam lawngte nan si caah thaizing ah kan hruaitu dingah kan in bochanmi hna lawngte nan si caah ka chim duhmi hi nan tlaih khawh dih lai tiah ka zumh i cucaah cun kan holh kan ca kan nunphung a kilvengtu a dirpitu a nuntertu a ṭhawntertu mino nan si ding nak ding caah nihin ni ah cah kan duh hna i a donghnak bik ah a tawphihnak ah Bible ca a tawphih ka duh. Jeremiah ngan pakhat a hme parha. Zohhmanh, nihin ah hin nangmah cu miphun hna cung le pennak hna cungah hrawh awk le hralh awkah ṭheh awk le baoh awkah sak awk le phun awkah kan chiah cang tiah Pathian nih Jeremiah kha mino te a si lio caan ah ṭuanvo a rak pek. Kan mino hna ni ni Pathian bia kan hlan si ahcun zohhmanh nihin ah kan ram hi hrawh awk le hral awkah ṭheh awk le phawi awkah sak awk le phun awkah nangmah hi rian pek na si cang. Keimah zong rian pek ka si. Asinain Jeremiah hi nanmah hna ṭhi kum 20 pahuan cin a si lio caan ah Pathian nih rian a rak pekmi si. Hi lio caan ah hin profet upa pawl rian a rak pe hna lo. Mino taktak kha a tawinak te kan chim si ahcun Jeremiah Israel ram hi zoh hmanh. Nihin ah hin hrawh awk thil tam tuk cang hi. Nihin ah hin ṭheh awk, phawi awk thil tam tuk cang hi. Cu vialte ṭheh awk le hrawh awk mi vialte hi na ṭheh cikcek lai i na hrawh cikcek lai i Israel ram hi a thar in na ser lai tiah ṭuanvo pekmi si. Nihin ni kan dirhmun kan ram kong a thar in cuan ṭhan hna usih law a thar in ruat ṭhan hna usih law kan ram caah kan miphun caah kan Chinram caah kan Chin miphun caah zei bantuk lam in dah kai tel ve lai i ka nunnak hi ka thazaang hi ka fimnak hi ka thiamnak hi ka ṭhawnnak hi kai hman ve lai tiah ruat hna usih law hnulei ah pilmi si loin kan ram le kan miphun caah hmailei ah fong chinchin hna usih tiah sawm buin ka bia ka donghter. Tampi ka lawm.